mõttes, et kogemus on tal kuhjaga, aga kui palju ta endast välja suudab anda täna, see jääb küsimärgiks ja sellepärast ei julgeks siin ka favoriiti välja hüüda, et kindlasti kogemuste ja võibolla selliste oskuste poolest peaks olema see mees, kes praegu ringi astub favoriit, Nikolai Saitsev. Aga no, kui sul on ikkagi võistluspaus olnud 4-5 aastat, siis jätab oma jälje. Just see tunnetuslik pool saalis trenni teha ja ringis ikkagi võidelda veidi teistmoodi. Et... Nii et jah, punasest nurgast siis Nikolai Saitsev ja sinises Mark Andreev. No, eelmises siis ringis ehk võiks öelda poolfinaalis alistas ta Viranga Jaja Latki sellise huvitava nimega mehe, et mis selle boksi taust on? No, boksi taust on selline, et mees elab ja töötab hetkel Eestis ja treenib boksiklubi Kalevi all ja osaleb meil põhimõtteliselt tavatreeningutel, tuli trenni, tahtis ennast liigutada, hakkas meeldima ja otsustas, et võiks ka võistelda proovida, andsime talle võimaluse, oma esimese matsi ta võitis ja nüüd Eesti meistrivõistlustel ja siis pidi ka esimese kaotuse vastu võtma. Kaks matsi on mees pidanud ja väga võitluslik ja tahtejõuline sportlane, lihtsalt kogemusi veel väga napib. Nii, ja siin kõik matchiks valmis. Esimene round. Ja siin esimese raundi alguses on siis saanud täpsemaid tabamusi ikkagi Andreev, et Saitsev siin on olukordadesse natukene nii-öelda magama jäänud, et ja siin hea vasakaak nüüd tabas, et siin on Saitsev puhul hästi näha, et tal tegelikult liigutused on nagu nii-öelda lihas mälus, aga see ajastus just, et see võistluspaus ikkagi on selline asi, et võib selle ajastus ära rikkuda täiesti. Ja sealt hakkab neid tehnilisi vigu palju võibolla tulema tänu sellele mingi hetk. Ja siin näeme ka, liigutused on kõik sees ja suutis tasakaalu hoida, kuigi vajus liiga ette jalale. Et mees teab täpselt, mida ringis teeb ja kuidas nagu olla seal, aga just see ajastus. Ja muidugi ka tehnika kindlasti, tehnika. Et siin näeme ka, vajub mees liiga ette jalale, kaotab tasakaalut. Tagajalg tõuseb üles, rünnaku kaitset hetkel mehel ei olnud. Et läksis ise lööma selliselt, et käed ei täiesti ripakile nii-öelda kaitses ja sai seal kohe pihta. Nüüd tabas ise ka siis vasaku haagiga Nikolai Saitsev. Ja taganemise pealt siis vasakaak selline põhirelv Saitsevil eelnevas olukorras jätkas seal parema upperiga väga hästi. Et tehniline pagas on tegelikult mehel kindlasti mitmekülgsem. Lihtsalt nagu me siin ka nägime, et jäi natukene liiga püstisesse asendisse praegu ja rünnaku kaitse kadus jällegi täiesti ära ja see tõttu tõusus ka löögid natuke liiga kõrgele. Et tal on see pagas olemas ja mõned asjad tulevad automaatselt välja, aga lihtsalt oleks siit sealt vaja natukene sättida ja seda on näha, et seda ei ole tehtud, et on tuldud nii-öelda vana rasva pealt proovima, aga jah, et ega ta lihtne ei ole niimoodi, et võistluspaus on ikka väga pikk olnud. Ja no muidugi järgnevates raundides saame teada, kuidas see füüsiline pool ka on, et kas mees peab vastu sellise tempoga siin. Sest väga, väga head minekut Andreev näitab praegu siin. Ja
ja esimene raund lõppenud ja taas väga aktiivne ja atraktiivne boks. Selles mõttes on hea vaadata neid kergeid kaalukategooriaid, et siin mehed on liikuvad ja energiat jätkub. Ja et selles mõttes jah, lihas mats on väiksem ja hapniku jätkub kauemaks, ütleme nii. Et kuigi siin nurgas on näha praegu Nikolai Saitsevi nurgas, teie küll pildis ei näe seda, aga mees paras jagu ingeldab juba, et ei ole lihtne. Mark Andreev siis teises nurgas võtab asja väga rahulikult. Et saame näha. Ilmselt hakkab see spordis teemal olek ikkagi järgnevates raundides järjest rohkem mõjutama ka siis Nikolai Saitsevi. Aga tihti peale võib ka see muidugi olla, et kui hakkad väsima, et siis hakkad õiged otsuseid tegema, et ennast päästa ja selles mõttes võib isegi taktikaline pool veidi paraneda Saitsevil. Aga nagu me siin näeme, siis tehniline pool mitte. Et jällegi keha raskus liiga ees jalal, tagumine jalg tõusis maast õhku ja oi, milline tabamus. Ja hakkate numbreid lugema. Puhas tabamus, jalg läks alt ära ja kohtunikul oli õigus selles olukorras kindlasti lugema hakata isenesest, kas see löök tegelikult nii tugev oli või lihtsalt kaotas mees tasakaalu jällegi, sest me nägime siin eelnevates olukordades ka, et mees lihtsalt kaotas tasakaalu, et see asend ei ole päris õige mehel. Ja teine kord oli ikkagi väga õige otsus ka eelmine kord lugeda järelikult. Tundub jah, Saitsevil ütleme siis jalg on pehme juba, et ei jõua eest liikuda ja tasakaalu hoida. Ja just ja siin näeme ka, et hüppega vasaku aagi ajal vajub Saitsev liiga ette jalale ja kaotab kohe peale seda alati tasakaalu. Lööb selle nii-öelda tugeva haagi sealt ära hüppega, aga tasakaalu ei suuda säilitada peale seda ja jääb vastu löökidele avatuks kohe. Et siin on väga palju tehnilist praaki lihtsalt, mida oleks vaja veidikene korrigeerida. Aga sellele ei ole mees ilmselgelt aega pühendunud hetkel. Ja seotakse siis Andreeville paelad kinni. See tõttu väike paus kindlasti kasuks tuleb Saitsevile, saab natukene ka hinge tõmmata. Ja et sellised pausid alati oleneb, et jah, et saab hinge tõmmata ja teiseks saab korraks läbi mõelda, et mida nüüd tegema peaks, et kum mees suudab seda pausi paremini ära kasutada ja nüüd läksid pead meestel päris ohtlikult kokku, loodame, et mehed on terved, aga seal tundub, et ei ole, sest Mark Andreev raputas kohe pead ja tahaks pildist näha ja päris korralik haav. No loodame, et see nüüd seda matsi ära ei riku, et muidugi kuna tegu on finaalmatsiga, siis kui mats nüüd kinni peatatakse, siis arvestatakse ikkagi punktid kokku ja ei alistu see, kes nii-öelda vigastusega peaks alistuma, vaid kuna matsi ei järgne enam järgmisel päeval, siis näiteks kui ei saa praegu Mark Andreev edasi boksida, siis ta ilmselt selle matsi ikkagi võidab, kuna ta on praegu edukam olnud. Õnnetu juhus, jah, mehed siin ründasid üheaegselt. Aga siin nägime, tegelikult ju tabas eelnevas olukorras väga hästi ka Saitsev, aga jätkas tugevalt Andreev survet ja kohe tabas peale seda Saitsevit, et näeme ka siin tegelikult, et rünnaku kaitse on päris nulli lähedane Saitsevil, et kui ise lööb, siis on hästi avatud, et saab nii kehasse kui pähe neid lööke kohe teele saata ja seal nüüd kohtunikud arutavad, kas saab matši jätkata või ei saa ja mis moodi see asi edasi läheb, tundub, et ei saa siiski ja näitabki kohtunike, et Saitsev võib nurka ära minna ja kas keegi veel peakohtunik vaatab Andreevi üle. Või hakatakse ikkagi tohterdama seal? Ei, tohterdama kindlasti, aga mats on läbi, et kuna jätkata ei saa, siis mats on läbi, et nüüd saame kohe näha, milline see otsus on. Et noh, minu teada ikkagi
loetakse punktid kokku. Ja just nii. Et loetakse kokku antud hetke punktid ja siis antakse meile ka teada, kes on võitja. Et kas Andreev selle otsuse langetamiseks ringi tuleb, saame kohe näha, aga ilmselt tuleb. Ja no kindlasti tema peaks selle matsiga võitma, sest esimeses raundis oli ta parem ja teises raundis sai veel knockdowni ka, et oli selgelt parem mõlemas raundis. Et selles mõttes jah, ma arvan, et ka Saitsevil ei ole võiks öelda põhjust nagu kurvastada või midagi protesteerida, et siin ausalt öeldes jah, ega enam midagi väga palju paremaks minna ei oleks ilmselt saanud, et pigem vastupidi. Vaatepilt on loomulikult selline, et nagu üks oleks kõvasti peksa saanud ja Saitsevil on kõik korras, aga kohe kuuleme ka kohtunike otsuse. Ja no see on tegelikult üks väga tähtis oskus kaitsta ennast igas olukorras ja see rünnaku kaitse peab olema. Et on väga ohtlik see peadega kokku jooksmine, mis tegelikult täna ka juhtus siin. Et peab oskama neid olukordi vältida. Mõlemipoolne kokkuvõrde, siis punktid otsustavad antud hetkel ja punktide tulemusena võitis ja sai Eesti meistriliigi ajakannus 57. Ja nii nagu me rääkisime, publik rõkkab nüüd saalis. Mark Andree, Eesti meister kaalukategoorias kuni 57 kilogrammi ja küll see kulb ka ära paraneb, oli selgelt parem selles finaalis ning tasuks Eesti meistritiitel Saitsev ka täna publikut oli hea match ning järgmisena